Lihat nih guys, sudah jadi guys. Warnanya lihat guys, cantik guys. Kita coba ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, lihat nih guys. Baunya wangi dan enak guys. Oke guys, kita lanjut di sini. Lihat nih guys, saya kasih makan dia guys. Kita tidak boleh bunuh semut tahu guys, dosa besar. Apalagi semut hitam. Tahu guys, lihat nih guys. Adik saya marah saya guys. Kenapa banyak semut? Ini bisa doakan kita ya guys. Nah, lihat nih guys. Kita dosa besar kalau bunuh semut guys. Apalagi surat An-Nahl itu kan semut guys, dalam Al-Quran ada nih guys. Lihat nih guys.